Kristu taq vpø̄ we vnvm chv̀ngrì yalvbán púngà nìnø Yesuó cv̀nshé we nvrø̀m bóy, Sacred Heart of Jesus bóy kaq wa we dvdvm we angni íe. Rø dø we gvray dvbù mungkà nø vmv́ngv́m we vyv́ngcè kà shvbúng í we Luka lèga 15 tut 3 ciq kèní 7 ciq høq íe. Lv̀ngdø̀m 7 ciq yv́ng Yesuí kadø cø̀nvmá wa nø, ngàí v̄l nìni welòng dø tiqdvchá muqlàng tvlvp mø nøt língshì mvrà we døngman vsvng 99 gǿ rvtnø dvbù we mvdv̀m nø mvrà v̄l vsvng tiq gǿ nøt língshì rà lòng svng téwa dvbù lúnlv́m v̄le wa nø Yesuí cø̀nò mungkà kaq tá lúnshì we tvrà íe. Yesuó cv̀nshé we nvrø̀m nø angó nvrø̀m nø shóngnøt nvrø̀m, mvrézā nøt v̄l we nvrø̀m, ngv̀nshà rì kaq ang kaq mvshúngshì we vsvng rì kaq shvngbe kaq mvrà chut sháò, mvrà chut lúnò we nvrø̀m íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Muqlàng tvlvp yv́ng nøt língshì rà we vsvng tiq gǿ dvpvt téwa dvbùlv́m v̄le wa we tvrà kaq dvdvm we rvtø̀ Yesu nø angó ang cǿngcèrì, ang kaq kv́mshì we ang cǿngcèrì, vsvng rì tiq gǿ gø vmv́nglv́m dvpvt Yesu nø mvshúngshì wa kà íe. Vsvng shvngbe nø jø̀ngjǿng nø nøt língshì nø Yesu kaq vtō nø chøtcháng we mòngzø̀l kaq lúnlv́m dvpvt gvrayí shóngshì we tvrà íe. Angó nvrø̀m nø we dvpvt íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Yesu nø vmv́ngv́m we vsvng kaq laò, vmv́ngv́m we vsvng kaq chutò, vmv́ngv́m we vsvng kaq shúngshì we, vmv́ngv́m we vsvng kaq angó nvrø̀m zíò gønshaq dvbǿmshì we tvrà waò pè nø Yesu gvray vkàngpè íe. We angó nøt nvrø̀m kaq nøngmaq dvdvm we rvtø̀ Yesuó shóngnøt kaq kadvgvp mínìgø dvdvm lúnshì we tvrà íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we rvtnø Yesu nø lv́ngdø̀m taq ang kaq dvshá dvkí wa we, ang kaq mvshúngshì we ngv̀nshà rì, ang kaq shvngōshì we vsvng rì shvngbe kaq gø Yesuí mvrà chutò tvrà nø angó nøt nvrø̀m shóngnøt nø kadv́ngte tema wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vní ciq yv́ng nø nøngmaq gø Yesuó nøt nvrø̀m kaq dvdvm mì cv̀n døngì nø nøngmaqó vnvm vchvng rì, pvlacè gvyaq shìlv́m wa we vnvm vchvng rì, gungsha gvyaq shìlv́m wa we vnvm vchvng rì, dvshá mvré í we vnvm vchvng rì, dvshá zànøt kaq rà we shúngshì we vnvm vchvng rì kaq nøngmaq gø chutò tvrà, angmaq kaq dvshá zànøt zíò tvrà, dvtánò tvrà, angmaq kaq shúngshì we tvrà nø Yesuó nøt nvrø̀m kaq cv̀n døng we tvrà íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshìe. Vsvng nø nønggø̀n mv-vl we vsvng rì kaq téwa mvshúngshì we tvrà rì gø vsvng dvciq yv́ng nø vl sháò. Pà gø màdá we vsvng rì kaq nø mvshúngshì we tvrà gø vl sháshìe. Inìgø nøngmaq kv́mshì we ang cǿngcèrì nø Yesuó nøt nvrø̀m kaq cv̀n døng nø vmv́nglv́m wa we vsvng nvng vmv́ng bǿ we vsvng kaq tiq gǿ wa ínìgø nøngmaq nø shóngnøt taqkèní laò, angmaq kaq dvbángó, nønggø̀n zíó tvrà nø Yesuó nøt nvrø̀m kaq cv̀n døng we tvrà íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsø̀m ciq yv́ng nø nøt língshì mvrà we 99 gǿ mvdv̀m wa we rvtø̀ taq nøt língshì mvrà we døngman we vsvng kaq nø Yesu nø mvshúngshì wa kà mèí. Nøngmaq vsvng shvngbe, gvray ang cǿngcè shvngbe nø nøt língshì mvrà we vsvng ayv́ng 99, vsvng 99 gǿ dø shvngbe nø nøt língshì mvrà we tvrà yv́ng høqò dø ílv́m dvpvt íe. Shvngbe kaq gvray nø téwa shúngshì we tvrà íe. Wervtnø nøt língshì rà we mvrà vl we vsvng rì nø Yesu dvpvt gø vpø̄ we, téwa vpø̄ we vyv́ng rì í dø tiqdvchá nøt língshì mvrà bǿ we vsvng rì nø gvray móngdan yv́ng høq bǿà we, chutcháng mòngzø̀l lún bǿà we vsvng rì íe. Wedø høqlv́m dvpvt Yesuí shvngbe kaq shúngshìe wa mekaq dvdvm lúnshà íe. Shvngbe kaq oqà.